tedwilt-agi n wass-agi, gma-tneɣ Racid Sellam, iseqsa-d, netta yekteb-it-id s tutlayt taṛumit, axaṭer mbeɛd kra kan n wawalen akken ḥwaǧ yiwen ad ten-yefhem aṭas n lefhamat. Iseqsa-d, yenna-k, acu d-yeqqar lqanun azdayri i yeṭṭɛen ar twacult, win i d-yettwakksen aṭas n lmawad-ines i tcerɛit, yenna-k, ma sɛiɣ lḥeqq, ai-je le droit de déshériter ma fille? Meɛna, hal ad tt-ḥermeɣ i ttrika, neɣ déjà atan yefka-yas ttrika s-tikkes? Ma yesɛa lḥeqq deg wayagi-nni? بارك الله فيك. نعم، كنا نفهم. صح، ولكن كنا نفهم بلي déshériter-agi ma fille, ça veut dire ima s-ikkes snat i yellan, ima s-ikkes, ima ur s-ittak ara yiwen seg-sen. Lmuhim, yeɛni, lmeɛna ur yetteffeɣ ara aṭas. Lmeɛna n tcerɛit ur yetteffeɣ ara aṭas. Tura sɛiɣ dderya, tesɛiḍ yelli-k, akka, yiwet, iferq-asen, balak yewweḍ lḥal. Iferq-asen. Mumkin, madam tihḍa da fi l'héritage, nekkni ad nimagini belli balak mbeɛd, neɣ à l'avance, à l'avance ad t-ikkes. Neɣ ad t-ikkes à l'avance, ad s-yini ur tt-ittak, ad tt-iḥrem, amek ixeddmen kra. Kini madam d taqcict, ad tekkes. Tifak ad iẓer est-ce que di ccreɛ yeǧuz ad ixdem akka neɣ ur yeǧuz ara. Tagi ad d-nini, madam ihḍa-d ɣef yelli-s. Axaṭer-nni tura di ccerɛit, di lmirat, tella mat, tella letma-k, tella yelli-k, tella aṭas i yettewraten. Walakin ad npréciser la question, madam d yelli-s i d-iqsed, ad d-nawi ayen yellan ɣef yelli-s. Fa, fi lḥaqiqa, neẓra belli di tcerɛit, Ṛebbi mi d-ihḍer ɣef dderya, acu d-yenna? يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Belli Ṛebbi subḥanu yefka lḥeqq i uqcic, yefka lḥeqq i teqcict. Déjà tagi, l'aya, ṣura waḍḥa, qeṭɛiyya, lɛulama, dalil qeṭɛi, belli ur ilaq ad tekkseḍ amur n teqcict, tesɛa amur-is. Anda nniḍen iprécise-d plus annect-agi Ṛebbi subḥanu. Yenna-d ma yella weḥd-s i tella taqcict, tesɛa nniṣf n tarika, azgen n trika i tesɛa. Yeqqar كانت واحدة فلها النصف، wala min ḥaǧa tesɛa lḥaǧ. Nneṣ n trika. Ma yella snat neɣ kter, acḥal sɛant? Deux tiers. Deux tiers et plus. Qal, فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Idan, ma d-, walakin nwali. Ma yella weḥd tesɛa nniṣf, ma yella awd gma-s tesɛa la moitié, ayen yawi gma-s, ma yella weḥd kan, deux tiers n lmirat. Ur yeǧuz ara i wakken ad yeḥrem yiwen yelli-s s trika. Trika i s-d-yeǧǧa baba-s neɣ yemma-s neɣ kada, ad tewreṣ yes. U tella taqsiṭ n Saɛd ben Abi Waqqas. Asmi iruḥ ɣer-s, yella yehlek, iruḥ ad t-id-iẓur di Mekka. Dɣa yekcem ɣur-s, yenna-as: إني أخاف الموت يا رسول الله، وإني لي مال كثير. Sɛiɣ aṭas, yeɛni, udrim. Adrim-iw annect-ila. ولا يرثني إلا ابنتي. Sɛiɣ ala yiwet n yelli. Yenna-as: فأوصي بمالي كله. Ad kkseɣ akk, ad ferqeɣ akk, ad ṣedqeɣ. Yenna-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: لا. Yenna-as: ihi ثلثين, deux tiers. Yenna-as: لا, ثلثين aṭas. Yenna-as: ih, mala النصف, azgen. Yenna-as: النصف كثير. Yenna-as: ihi ثلث, ami d-iwweḍ ar un tiers. Yenna-as: الثلث, un tiers, و ad tefkeḍ telt di lmirat-inek, yenna-as yelha. Acḥal d-yeǧǧa mbeɛd i yelli-s? Iɛedda nniṣf, iɛedda nneṣ. Yenna-as, mbeɛd yerra-yas-d, yeɛni, iseggra-yas-d awal Ṛṛasul. Yenna-as: أن تذر، neɣ أن تدع أولادك بخير خير لك أن تدعهم يتكففون الناس. Ssuturen tin n Ṛebbi. Et pourtant d taqcict. Ad s-teǧǧeḍ, ad tawi ayen i s-d-ifka Ṛebbi subḥanu. Ur yeǧuz ara, u lqanun n lusra, madam yenna-d ɣef annect-agi lkod, yettawi s lqanun n ccariɛa, tcerɛit. Idan yemlal lqanun n tcerɛit akked lqanun n Lezzayer, anda yefka azrif i teqcict. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Yeɛfu lwaldin-ik, lḥaǧ. U ncallah ad nemlil nnuba di lǧeddin, ur teɛṭiḍ ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Aytmaten qeblen yagi, dayma smekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ar dagi ad ceggɛen iseqsiyen-nwen, u ncallah lmacayix-nneɣ ur bexlen ara s lijtihad-nsen ar tiririt i yesmin deg-s tacerɛit akked ṣṣwab d lmeɛqul, deg wayen inefɛen lɛamma lɣaci deg umeddur-nsen. Ad nemlil i tedwilt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.